Cubana que se respeta sabe hacer un rico arroz con leche, aunque si te digo la verdad, esta es la primera vez que lo hago. Lavamos muy bien media latica de agua y lo ponemos a hervir. Ya cuando sintamos que el arroz está boludito, le vamos a poner una lata entera de leche condensada, media lata de azúcar blanca, una cascarita de limón y una pizquita de sal, porque todo dulce lleva un poquitico de sal. Así que deja que cocine muy bien, no saques al lado de él porque esto tiende a hervir y sale muchísimo dulce de tan solo media latica de arroz. Revuélvelo muy bien y ya cuando tenga esta consistencia, quiere decir que ese arroz con leche está listo. No lo dejes más tiempo porque si no se te pone muy duro y no te va a gustar. Ponle también un poquito de canela y eso está listo. Quedó súper rico. Dime si tú lo haces de una manera diferente.